keamanan selama berada di dalam kawasan stadion. Terima kasih.